Yr ateb hirwyntog yw dechreuodd y sioe yma 2 mlynedd yn ôl, 2013, a oedd hi'n arfer bod yn sioe mewn 2 dynnell o fflwr neu o flawd. A oedd hwnna'n gymaint o llwyddiant. A wnaethon ni gynnig i'r Theatr Genedlaethol, a wylodd arwel a dwi'n credu oedd e o blaid y peth. Sioe am Tryweryn oedd hi, ond oedd hi'n sioe am dywydd eithafol. A allan ni fod i dewis unrhyw gyfnod o fewn y 10,000 blynyddoedd ola yma, ond wnaethon ni benderfynu ar 1963, tywydd eithafol, gweithredu, pobl, tywydd yn y llall. So yn y pen draw, i ni wedi defnyddio polystyrene fel eira. Mae'r sioe'n dal yn cyfeirio at 1963, a ni hefyd yn cyfeirio at ddawns ysbrydion. Mae hwn yn arwen mewn ffordd gyda'r syniad y dawns ysbrydion, a oedd y ddawns ysbrydion yn cael ei pherfformio gan lwythi cynhenid Gogledd America. Ond nhw'n cynnal mewn ffordd cymarfoedd dawns. So mae dawns ysbrydion a Tryweryn yn cwrdd â'i gilydd, achos mewn ffordd dwi'n credu bod y weithred gyflawnwyd gan Tri Tryweryn bod honna ei hunan, oedd hi hunan yn ddawns ysbrydion. Nath e mewn llaw feddwl mae gweithred symbolaidd o fe yn hytrach na gweithred go iawn mewn ffordd. Oedd y ddawns, oedd y llwythi cynhenid yn ei berfformio ddim yn creu'r byd newydd, ond nhw'n cael teimlo beth oedd y byd newydd. A dwi'n credu mewn ffordd oedd y weithred yma ddim yn creu byd newydd, chwaith, ond oedd hi'n argraff o fyd newydd neu rhyw feddylfryd newydd.